Nyob zoo sawv ntxov lawm no kuv yog Maiv, kuv rov qab tuaj hais xov xwm rau hauv peb ob lub nroog Ntxaib no los yog nyob rau hauv Minnesota no seb muaj dab tsi tshwm sim rau hnub no rau peb sawv daws tau paub. Nyob rau nag hmo yog hnub Wednesday no lawv tau tshaj tawm hais tias muaj li 357 qhov uas tsheb tau sib nraus los yog kev nplua es lawv tau npleem los mus sib nraus rau thaum hnub Tuesday uas los kob snow los yog kob daus no nyob rau hauv ob lub nroog Ntxaib no thiab nyob rau hauv Minnesota no. Nyob rau ntawm qhov 357 qhov tsheb sib nraus no muaj li 27 qhov uas cov neeg no tau ua tsheb sib nraus raug mob, tiam sis ho tsis muaj leej twg yog serious injury los yog tsis tau muaj leej twg yuav raug mob loj thaum lub sij hawm uas cov tsheb no sib tsoo. Tam sim no nej yeej paub hais tias peb tus Governor Tim Walz no nws yeej tso ib qho restriction los yog tsis pub tib neeg tuaj nyob sib ti coob coob ua ke ib yam li cov bar los yog cov restaurant, thiab yog leej twg ho muaj kev sib yuav los yog cov funeral txhais tau hais tias li cov uas ntees ploj ntees tuag no, los yog tias tej qho cov neeg tuaj sib koom hauv vaj hauv tsev no lawv tsis pub neeg coob coob tuaj ua ke lawm vim tus kab mob COVID-19 no. Tiam sis qhov ntawm no no ces lawv tsis muab coj los mus khoo rau cov tab laj uas muag khaub ncaws los yog muag lwm yam no. Lawv hais tias qhov uas mus ncig yuav khaub ncaws tej no lawv muab los mus hais tias tsis muaj teeb meem vim rau qhov hais tias qhov no tsis yog qhov uas cov neeg yuav kis tau tus kab mob COVID-19 no. Nyob rau hnub Wednesday los no los yog nag hmo no tau muaj 56 leej tau tag sim neej rau tus kab mob COVID-19 no. Qhov no lawv hais tias yog ib qho uas siab tshaj plaws nyob rau hauv Minnesota no thawj thawj zaug uas lawv tau pom hais tias neeg tag sim neej coob kawg nkaus. Ho nyob rau hnub Friday yav tag los no yog 36 leej uas tau tag sim neej. Lawv twb xav xav hais tias qhov no yog qhov siab tshaj plaws lawm tiam sis tseem tsis tau yog thiab. Hnub Wednesday no yog hnub uas siab tshaj plaws rau cov neeg tau tag sim neej no. Cov neeg uas tau tag sim neej no hnub nyoog pas mas li 55 mus rau 100 xyoo. Nyob rau ntawm 56 leej uas tau tag sim neej nyob rau hnub Wednesday no, 20 leej neeg ntawd yog cov neeg uas nyob rau hauv peb lub ob nroog Ntxaib no. Qhov uas cov neeg no tau xiam coob mus no los yeej yog hais tias muaj li 4,900 leej uas tau test los yog tau kuaj muaj tus kab mob COVID-19 no. Qhov no yog 1,000 qis tshaj qhov 5,924 leej uas nyob rau hnub Sunday tag los no hais tias tau muaj neeg muaj tus kab mob COVID-19 no. Cov neeg uas tau kis tus kab mob COVID-19 no zoo tshaj plaws yog cov me tub me nyuam hnub nyoog pas mas li 18 mus rau 35 xyoos. Cov no yog cov nquag nquag tawm mus sab nraud mus noj mus haus los yog mus haus dej haus cawv rau sab nraud. Thaum nws mus txog rau sab nraud ces nws kis tau tus kab mob no ces nws nqa los rau hauv vaj hauv tsev. Yog tias lub tsev no muaj cov neeg laus nyob rau hauv no ces cov neeg laus ho kis tau tus mob no. Tom qab no no ces cov neeg laus kis tau no ces yuav kis thoob vaj thoob tsev. Tseem yog li no, peb tus kab mob COVID-19 no thiaj siab siab nyob rau hauv Minnesota no. Lawv xav kom txhua leej txhua tus yuav tsum ceev faj me ntsis, raws li cov me tub me nyuam uas tseem hluas, cov no yog cov uas lawv khoo tsis tshua tau los nyob hauv tsev los yog lawv tsis tshua nyob hauv tsev, lawv xav kom cov no nyob hauv tsev me ntsis kom tsis txhob mus kis tus kab mob no ntxiv tom ntej los mus rau cov laus. Kuv yuav rov qab piav me ntsis los mus txog rau George Floyd rooj plaub nrog rau plaub tug tub ceev xwm uas thaum lub 5 hlis ntuj lawv tau ua qhov teeb meem no los yog tau ua rau George Floyd tuag no. Nyob rau peb hnub tag los no tus judge hu hais tias Peter Kernham no yog tus uas yuav los txiav txim rooj plaub no, nws tau piav tawm los qhia tawm los mus hais tias nws yuav tsis kam lawv muab plaub tug tub ceev xwm no rooj plaub coj los mus sib faib los yog hais tias muab coj los mus hais tawm hauv Hennepin County no. Rooj plaub no yuav tsum hais nyob rau hauv Hennepin County, thiab yuav tsis pub rooj plaub no coj mus sib faib rau plaub tug tub ceev xwm no, vim tus judge no xav kom cov jury los yog cov neeg tuaj mloog rooj plaub no paub hais tias yog vim li cas cov tub ceev xwm no ho raug charge li no rau thaum lub sij hawm no. Nyob rau rooj plaub zaum no tus judge Kernham nws tso cai rau lawv tuaj siv lawv cov koob thaij, thaij rau hauv hoob uas lawv yuav hais plaub no hais tias yog qhia rau txhua leej txhua tus paub hais tias lawv hais dab tsi dab tsi rau hauv rau txhua leej txhua tus paub rau lub sij hawm thaum uas lawv yuav hais rooj plaub rau George Floyd thiab plaub tug tub ceev xwm no. Tiam sis lawv tsis pub lub koob thaij no coj los mus thaij rau cov neeg uas tuaj mus mloog los yog cov jury es lawv nyob rau ib sab ntawd tuaj txiav txim rooj plaub no. Qhov no no ces lawv yuav tsis pub thaij, vim rau qhov lawv xav kom cov neeg no tsam ib ntsis tshwm ntsej tshwm muag rau hauv no ces muaj neeg paub lawv no ces ho raug ua phem rau thiab. Lawv ntshai qhov no, lawv tsis xav kom thaij no xwb, lawv tsuas xav kom thaij zoo zoo raws li tus judge hauv xwb es hnov lawv cov lus xwb no na. Ua tsaug ntau ntau txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog xov xwm nyob rau hauv nroog Ntxaib no los yog nyob rau hauv Minnesota no. Ua tsaug ntau ntau.